Awas jatuh. Wus. Hebat, bro. Wow, baik. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want. Ayun. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, Orang sayuran ini. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. I would. When nothing really matters, that's all I want. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. All I know, what I need, that ain't changing. Even if you're gone, I will remember you. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see Udah you 2 jam soon. Perjalanan, guys. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope Wow, that you are perahu. Safe and Liwa mau naik that I perahu. Will see you soon. If I could lay down beside you, Liwa, I would, perahunya I banyak would. Banget. Liwa mau naik perahu? I would. Liwa mau naik perahu? I would. Iya. Leo, Mau kemana? Leo mau kemana? Mau kemana? Naik perahu. Naik perahu. Yuk, ikut lagi ya. Ya. Ya, ikut ya. Hati ya, ada peluang. Oh, awas kaki kamu. Oh, si jagoan atuh ieu mah. Iya, jagoan. Iya. Masuk, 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 ayo. Masuk, masuk, masuk. Aduh. Ah, ke belakang. Nih, aku yang. Iya. Ayo Mal Ali. Nah, Aku disensor ya. nih sama kakek nih. Nih sama kakek nih. Yes, mau kemana, Aduh. Guys? Iya, mau kemana? Iwah. Tuh, tuh, Iwah. lihat tuh. Liwah. Tuh. Kucing, itu mah kucing. Kucing tuh. Kucing tuh. Kucing tuh. Kucing tuh kucing. Mana oto? Motor, motor tuh. Guys, mau kemana, guys? Tuh. Tuh, motor tuh. Gua mau jalan-jalan dulu, guys. Tuh. Dadah. Hey. Iwah. Iwah. Tuh. Iya, udah. Aduh, gini, gini. Tuh, deh, tuh. Dadah, dadah, dadah. Ya, abah, abah, ayah juga. Abah mau. Nanti sama Abah. Liwah. Liwah. Liwah senang. Liwah. Liwah. Liwah senang. Liwah. Liwah senang nggak? Liwah. Sama kaki. Eh, tepuk tangan mana tepuk tangannya? Ya, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Eh, tepuk tangannya mana? Nah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Yeay. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Sama kakek di panti. I can lay Gendong. beside you, I would, Liwah. Liwah. when nothing really matters. That's all I want to. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. Digendong tadi. And I know that you're Kemana? right, but you should know it. You've been gone for way too Leo. long now. If I could lay Leo. down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want to do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Bawa. Even if you're gone, I will remember. You're all I Iwa. know, what I need, and that ain't changing. Liwah. If If I could lay Ikan. down beside you, Wow. Lompat, lompat deh. When nothing really matters, that's all I wanna do. Ikannya banyak I ya. hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. Neng, kalau malam di sini kayak di mana itu? Kalau nginep di sini-sini. Di sini enak tuh. Udah disediain di dalam itu. Mau nggak goreng ikan, oh. Terus ikan hias. Ini ikan kesayangan si ibu. Iya, Bu Erna. Oh, Bu Erna, iya. Bu Erna siapa? Bu Erna. Dikit asananya Pakein air aja. Di rumah lah. Nya. Ikan. Ini gedenya. Ini, apa nih? Emas. Wow. Oh, patin. Oh, patin. Mau nggak patin? Nggak bisa masaknya, Mang. Lontong. Hah? Nggak enak. Banyak minyaknya. Kalau nggak bisa nyucinya, masaknya. Wow. Wih, sapu-sapu. Tuh, nu ahli waktu itu ngangkatnya lainnya. Awas deh, jatuh deh ah. Iwa. Panjang pulang loh. Oh, patin gede banget. Wah, di rumah banyak. Itu di rumah orang tuanya istri juga banyak, Bang. Oh, seberat ton itu bikin satu. Apa saya? Ini Una Uma Ama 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 ini yang lebih lebih. Wah, loba segitu ge mah beak. Beak. Mancing juga gitu. Nah, kalau ini namanya kolesom, Bu. Mana? Nah, Mana? kolesom ya kalau ini namanya. Iya. Yang ini nih, Oh. tuh di dalam. Oh. Kosong. Nah, kalau mancing itu tah, kalau mancing. Kayak anggur kolesom. Kosong. Oh, jatuh. Wus. Hebat berani. Yeay. Tepuk tangan. Tepuk tangannya mana? Ikannya ada berapa? Ikannya ada berapa, Dek? Dek, ikannya ada berapa? Buat bapak di nate. 4. Kasih nenek. Wow, wai. Bintang. Ya, apa tuh? Hai. Tasnya tuh. Aku dulu lah. Aku dulu aja ya. Ntar liwa. Iya, di belakang. Ayo jalan sendiri. Dek, aqua api teh bawa, Dek. Lupa, aduh api mah geus. Aqua. Geus kolot mah euy. Ngaki mah geus teu kuat, geus poho wae. Digali jalan. Wah, hebat sekali anaknya. Oh, sudah cukup, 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 cukup. Kamu kena lumpur. Alhamdulillah. Ayo. Ada danau, lihat noh, laut noh. Ada laut danau. Ayo, Liwa tadi naik apa? Perahu. Seru ya? Seru.